Dobro jutro svima. Dobro jutro. Da li čujete ili da li se čudno čuje? Dobro. Evo, možemo početi sa molitvom ovo jutro. A čak, pošto je subota, ja bih volio jednu pjesmu. Pa mislim da imamo jednu violinu. Pa jednu pjesmu možemo. Ajde, koju ćemo pjesmu početi? Koji broj? Po želji. Imamo tu pesmaricu na internetu. Njegov mili, ljubljeni obraz. Wow. Da. Može. Uvod. Ko zveličarjev zagledam, mili ljubljeni obraz, Bom navdušen i presrećen, ker bo minil greha čas, k malu mu v oči gledam, im poslušal glas njegov, ko bo prišel svoji slavi in se sveste vsem domov. Butno veselaj ga vidim, mračno mi je še oko, a kako se vespleščal bo, ko prišel z oblaki bo. Kmalu mu v oči bom gledal in poslušal glas njegov, ko bo prišel svoji slavi in se sveste sem domov. To bo radost in veselje, to bo prave sreće raj, ko se spolnjom želje se rasvete večni maj. Kmalu mu v oči bom gledal in poslušal glas njegov, ko bo prišel svoji slavi. Amen. Oče nebeski, evo dolazimo pred Tebe, Gospode, stvarno vidimo u magli, ali čujemo Tvoj glas kroz Bibliju i čujemo Tvoj glas Svetog Duha u srcu. I molim Te, Gospode, da ovog jutra stvarno možemo donijeti odluku da idemo bliže ka Kristu. Molim Te, Gospode, da razumijemo Tvoju svetu riječ, Tvoja sveta proročanstva, kao što je pisano, blago onome koji čita i koji sluša riječ ovoga proročanstva i koji vrši ono što je u njemu napisano. Ja Te, Gospode, molim da nam daš jasnu svijest, jasnu viziju, da razumijemo to proročanstvo, da možemo biti blagoslovljeni i da možemo blagosloviti druge oko nas u ovoj državi oko nas. Hvala Ti, Gospode, što možemo slušati. Ja Te molim da nam daš sada snagu, da se možemo usredotočiti cijelo jutro, da slušamo otkrivenje i da razumijemo i da ovo bude na promjenu našeg života. To Te molimo u Kristovo ime. Amen. Nastavljamo sa proučavanjem od sinoć, otkrivenje Isusa Krista. Jučer smo gledali kako svaka crkva, svih 7 crkava predstavlja jedan period kršćanstva kroz historiju od Isusovog prvog dolaska do drugog Isusovog dolaska. Vidjeli smo Efez
i kako sve, kako je opisano u crkvi Efezu, se odnosi na apostolsko doba. I kako već to apostolsko doba je završavalo, kaže, izgubili su onu prvu ljubav, ali su još uvijek bili doktrinalno čisti. A druga crkva Smirna znači parfem koji se donosi na pogreb. Ta crkva je bila progonjena kao pogreb. Progonjena crkva. I onda to je bilo od 100. do 313. godine kada je car Konstantin donio toleranciju za kršćanstvo u Rimskom carstvu. Prije toga je kršćanstvo bilo ilegalna religija 200 godina. I to je bila jedan period progonstva i kaže Isus, ja sam isto bio mrtav, ali sam oživio, i ono ohrabruje tu crkvu, taj period progonstva. Onda dolazi treći period koji se zvao Pergam. Pergam je totalno drukčija. Znači sad sam bio u Turskoj i mi smo išli da vidimo sva ta mjesta. Smirna, jako interesantno, jedini kao, to je jedna tržnica, kao marketplace, tržnica, jedina tržnica ispod zemlje. Ispod zemlje, kao u grobu. Ti uđeš u tržnicu ispod zemlje. I ispod, ovako je trg, a ispod zemlje tržnica je velika tržnica. Izgleda kao katakombe, kao grob. Kaže, zato kaže interesantno, ta Smirna crkva je ispod zemlje proganjana. Kao što su se kršćani u katakombe skrivali. A onda Pergam, totalno drukčiji period. Pergam, mi smo došli onda u Pergam busom 2 sata od Smirne gore, sjeverno. Pergam je na jednoj ovako visokoj planini, velika žičara, treba ti 15 minuta žičarom da dođeš do visoke planine. Skroz na vrhu je bio hram boga Zeusa. To je bio centar rimske i grčke religije i centar rimske vlasti, guverner cijele Azije je bio u Pergamu. I sad ta crkva od progonjene crkve u Smirni sad dolazi, kaže, znam gdje si ti sad stojiš, znam tvoje uvjete, ta crkva više nije progonjena. To je crkva, kaže, ti si sad postao glavno, postao si da sam vrh Rimskog carstva. Car Konstantin je postao kršćanin, svi su sad iz popularnosti htjeli postati kršćani i onda je ušla korupcija u crkvu. Zbog toga. To smo prošli put čitali, Pergam. I tu se odmah javlja nedelja, štovanje nedelje. Sve paganski običaji su ušli, idolopoklonstvo, štovanje kostiju, štovanje mrtvih, molitva za mrtve. To se sve počelo uvlačiti u crkvu u Pergam. Ali nije bila još totalno otpala crkva. Još kaže, još ima nešto dobro u tebi, ja ti to govorim, ali jako puno doći ću s tobom i borit ću se s tobom sa mačem usta mojih, kaže Gospod. Znači, sa Božja riječ fali im doktrinalna čistoća. Pergam je počeo biti popularna crkva, ali doktrinalno je počeo da opada. Onda sad dolazimo na Tijatiru i sad to je ono što ovo jutro. Tijatira, 4. crkva, to je srednjovjekovni otpad. Od 538. godine. Zašto 538. godine? 538. godine po prvi put katolička crkva dobiva zemaljsku moć. Prije toga su Rimljani imali moć. Rimljani su počeli biti kršćani sa vrijeme Konstantina i oni su htjeli da kršćanstvo raste, ali sada ne samo da rimski car ima sekularnu moć, nego rimski biskup, papa, postaje u isto vrijeme i kralj. Kralj Vatikana, kralj Rima. I to je prvi put kad se spaja crkva i država u potpunosti. 538. godine. I tih 1000 godina traje taj period srednjeg vijeka. Period srednjeg vijeka kaže ovako, šta možemo pročitati na slovenštini, malo o toj 4. crkva. Šta se govori o toj crkvi? Angel u crkvi u Tijatiri. Prvo, šta znači Tijatira? Tijatira je bilo središte gdje se radila crvena boja. Crvena boja. To bi bilo jako bogato. Oni su uspjeli od nekih školjaka da oni ovako razbiju školjke i da rade crvenu boju. I onda je to bilo jako skupo. I onda su kraljevi su voljeli da se stave crvenu boju. Ti bi znao, nekad ti ošišaš ovcu, ovca ima samo bijelo runo i crno runo, jel tako? Ne postoji crvena ovca, jel tako? I sad odjednom svi nose bijelo ili možda malo sivkasto ili crnu robu. I tako i svi hodaš po gradu i svi bijelo, crno, sivo. Nije bilo boja. I sad neko dođe ovako u crvenom.
Otkud ti to? Tijatira, oni su jako bili bogati, oni su prodavali tu crvenu boju. A to je jako interesantno da crvena boja je znači predstavljala careve, kraljeve. A u to kardinali, crkveni kardinali u srednjem vijeku, a i kasnije, počeli su stavljati koju boju na sebe? Crvenu, kardinal, crvenu boju. To možemo vidjeti i danas također. I sad anđelu crkve u Tijatiri piši, kaže, ovo govori Božji sin koji ima oči kakav ognjen plameni i noge podobne razbijeljenom bronu. Znači, to je Isus ima tu vatrenu silu. Zašto se Isus tako predstavlja ovoj crkvi? Svakoj crkvi Isus se predstavljao na način šta toj crkvi nešto treba. Znači, prvoj crkvi, kada je rekao Efezu, ja sam onaj koji hoda kroz 7 svječnjaka, zato što su oni bili Židovi. I oni više su izgubili hram. Rimljani su uništili hram 70. godine i pitali su se kako sad, ko će da posreduje za nas? A Isus se pojavlja, ja sam onaj koji hoda među 7 svječnjaka. 7 onih svječnjaka. Znači, hram je na nebu. I to Židovi su mogli razumjeti taj koncept. On se javlja Efeškoj crkvi kao svećenik, židovski svećenik. Kao hebrejski svećenik u hramu. Jer je to bila hebrejska crkva, prva apostolska crkva. Drugoj crkvi kako se javio Isus? Smirni. Kako se javio Isus Smirni? Da li se sjećate? Šta je Smirna doživljavala? Progonstvo. I kako se Isus javlja toj crkvi? Ja sam onaj koji je umro, ali sam ustao, živio. Zašto se toj crkvi tako javlja? Zato što i mnogi u Smirni će isto umrijeti, ali će uskrsnuti sa Kristom. Znači, Isus se uvijek nešto javlja svakoj crkvi što njoj treba. Treća crkva, vidjeli smo, doktrinalna korupcija Božje riječi. I kako se Isus pojavlja, kaže, ja imam dvosjekli mač u mojim ustima. Zašto dvosjekli mač? Šta dvosjekli mač predstavlja? Božju riječ koja sječe točno doktrinu. A šta je falilo toj pergamskoj crkvi? Čistoća Božje riječi, doktrine su počeli gubiti. Jel' tako? I sad javlja se Tijatiri i kaže, ja imam plamene oči, ja imam plamene noge, ja sam vatra koja gori. Zašto? Zašto se toj crkvi javlja tako? Zato što to je srednjovjekovna crkva, spoj crkve i države. Šta je radila kad se crkva spojila s državom? Šta je rekla? Ti si heretik, subotar, ajmo u vatru. Na stup zavezali Jana Husa, češkog reformatora, na stup i šta? Spalili ga. Znači, oni su rekli, ta crkva srednjovjekovna je rekla, mi smo Božje carstvo ovdje na zemlji, mi imamo pravo da sudimo i ubijemo heretike. A čije je to pravo? Ko? Božje pravo. Kad će Bog da sudi i uništi heretike ili sve zločince? Kad će se to desiti? Drugi Kristov dolazak. A znate šta je rekao Sveti Augustin, teolog, veliki teolog katolički. On je rekao, nema drugi dolazak, drugi dolazak je Kristov prvi dolazak, to je sve. Prvi dolazak. I sada je kraljevstvo Božje na zemlji, je rekao. Da li znate onaj stup od Nabukodonozora? Se sjećate onog stupa od Nabukodonozora? Znate Nabukodonozor? Onaj stup. I šta predstavlja glava? Babilon, Perzija, Grčka, Rim, razdvajanje Rima i onda onaj kamen što se odvojio bez ruke. Šta predstavlja taj kamen? Drugi Kristov dolazak. I gdje udara? U noge i uništava cijeli svijet. I onda kaže, velika planina se diže i to je Božje kraljevstvo, će doći na kraju. A znate što je rekao Sveti Augustin? Taj kamen, to je Petar. Kaže, to je crkva. Crkva je kamen, Petar. Prvi Kristov dolazak je kamen. Pa nije Krist došao za vrijeme želje za Rim. Krist je došao za vrijeme Rima, a ovo je poslije Rima će da dođe kad se razdvoje. Znači, kriva interpretacija. Augustin je rekao, sada dolazi kamen, Petar je kamen, crkva je kamen, papa je kamen, on uništava sva kraljevstva. I sada se, kaže, Božje kraljevstvo diže na zemlji. I onda je katolička crkva, i dan danas katolička crkva vjeruje tu teologiju, da oni trebaju da dominiraju politički ovaj svijet i da ispune proročanstvo da su oni planina na ovoj zemlji. I onda šta, kad bi došao neki heretik, šta bi rekli?
To mora da je, kaže, kamen udari u stopu i razbije sva carstva i postane političko kraljevstvo. Tako je katolička crkva vjeruje i dan danas da crkva mora da bude političko kraljevstvo u cijelom svijetu. Ali kad je došla Francuska revolucija, Napoleon, šta je bilo? Razbucali su taj sistem i danas je katolička crkva u izgnanju. Kaže, joj, nemamo više vlast, ali hoće nazad, oni hoće da se vrate na ono što su nekad imali. Znači, to je ta crkva Tijatira, srednji vijek. Isus govori, kaže, ja sam onaj koji ima plameni oganj. Ne ti uzimaš moje atribute na sebe, kaže toj crkvi. Ali da li ima nešto dobro za tu crkvu? Kaže, da. Kaže, vem za tvoja dela, znam za tvoja dela, za tvoju ljubezen. Pazi, dela. Znači, zato katolička crkva ima jako puno dobrih katolika. Bit će više katolika na nebu nego adventista, vjerujte mi. Pogotovo kad gledam stanje naše crkve danas. Znači, vjerni ne znaju da su u zabludu i da su u eroru. Ne znaju, ali ono što znaju, trude se, rade bolnice, rade ove crveni križ, trude se, kaže, znam tvoja djela. Zato što oni sve na djela, kroz djela se spašavaju. Znam za tvoje tijela, za tvoju ljubezen, za tvoju vjeru, za tvoje služenje i za tvoju stanovnitost. Tudi vem da su tvoja posljednja dela številnejšija od prije. Znači dela, stalno dela, vidite. Jer oni vjeruju da se spašavaju djelima, a ne znaju da to nije tako. Ali oni pokušavaju da se trude, da rade Božje, da nešto rade za Boga. Znaš. Ali, kaže, vendar, ti moram očitati, kaže, moram ti nešto reći, imam zoper tebe, da trpiš i imaš grijeh da trpiš ženo Jezabelo, ki se sama imenuje prerokinjo in uči in zapeljuje hlapce, učenike moje, da nečistujejo in jedo malikove žrtve. O, Jezabelo, stop. Gdje se zadnji put spominje Jezabela u Bibliji? Se sjećate kralj Ahab? Jezabela je bila svećenica Bala. Bal je bio bog sunca i kiše. Znači, dan Balov je sunčev dan, Sunday, dan Zontag. Znači, Jezabela, svećenica Bala, a Ahab je bio kralj. I šta je tu bilo? Spoj crkve i države. I to lažne crkve i države. Ni da bar prave crkve i države, ne. Nego lažnog bogoslužja i države. I koga je Jezabela proganjala? Koliko godina je Jezabela proganjala Iliju? 3,5 godine. Koliko je to dana? 3,5 godine. Koliko su to dana? 1260 dana. A sad imamo šta? Tijatira, Jezabela. Kaže ova crkva, Tijatira, 4. crkva, imaš Jezabelu u crkvi. Ona će proganjati prave kršćane, Valdenžane, keltske kršćane. Katolička crkva je proganjala Iliju. Oni kršćani su pobjegli u pustinju. Koliko dugo kaže da je prava žena pobjegla u pustinju? Vidite, kaže u 12. poglavlju, 12. poglavlje Otkrivenja. Pazite sad ovo, to ste već možda i znate. 12. poglavlje Otkrivenja. Koliko godina je prava crkva i bila progonjena? Koliko godina je katolička crkva imala sekularnu vlast? 1260 godina, tako je. Vremena i 2 vremena, tako. Žena, vidite šta kaže. A žena, to je prava crkva, Otkrivenje 12.6. Žena pa je pobegnila puščavo. A ko je pobegao u puščavo za vreme Jezabele? Ilija. Znači žena ili crkva je pobegla za vreme srednjeg veka, pobegnula puščavo, kjer je Bog pripravil zavetje da bi ju tam hranil 1260
60 dni. Kao što je Iliju proganjala Jezabela u Starom Zavjetu, tako sad u Tijatirino vrijeme ima isto Jezabela koja proganja Božji narod. Znači mi smo sada Tijatira, srednji vijek, jel tako? Znači to nam pokazuje da smo zaista, crkva Tijatire je zaista srednjovjekovna crkva. Vratimo se nazad na Tijatiru. Znači crvena Tijatira, kao kardinalska crkva, Bog joj kaže imaš Jezabelu kod tebe, to nije dobro. Znači, kaže, dao sam joj čas, kaže, dao sam joj vrijeme da se obrati, da se ispokori, a se noće ispokoriti od nečistote svoje. Nije htjela da se pokaje katolička crkva za sve svoje nečistoće i sve svoje progonstva što su progonili Božji narod. Kaže, glej, vrže mi ona bolniško posteljo, tiste ki so nečistovali z njo, pa veliko stisko će se ne bodo odvrnili od njenega početja. Tako je već bilo za vrijeme Francuske revolucije. Jako puno katolika je umrlo već jer su se sekularni narodi, svi su se pobunili protiv katoličke crkve. Kaže, bacit ću je na postelju. Dao sam joj vrijeme da se opokaje, ali se nije pokajala, izgubila je svoju vlast. Kaže, a njene otroke bom udaril sa smrtjo. Tako bodo više sve crkve spoznale da sam jaz tisti, ki preiskuje obisti in srca in vsakome između vas bom povrnil po njegovim delima. Kaže, ja sam onaj koji sudi, a ne ti, crkva, ti uzimaš na sebe da ćeš ti suditi narode. Ali pazite šta kaže ovdje sad. A drugima u Tijatiri bilo je jako puno, za vrijeme srednjeg vijeka, jako puno dobrih ljudi koji nisu znali za istinu, ali su bili pod katoličkim sistemom. Kaže, a drugima u Tijatiri, ki se ne držijo tega nauka, to su Valdenžani, to su bili keltski kršćani, to su bili nestorijanci. Googlajte si Nestorius, to su bili na istoku, nestorijanci. Tu je bilo Armenci, Etiopljani, etiopski kršćani, su bili puno kršćana. Lollardi u Engleskoj, Wycliffe, Hus. Za vrijeme srednjeg veka mnogo je bilo tih grupa koje su štovale Boga kao Ilija, pobegle na različita mjesta da štuju Boga kako piše po Bibliji. Kaže, a drugima u Tijatiri ki se ne držijo tega nauka i niso spoznali satanovih globočin, kakor pravijo, ne bom nalagal drugega bremena. Vidiš, ima puno ljudi koji su živjeli za to vrijeme koji nisu znali cijelu istinu. Oni nisu znali svu biblijsku spoznaju. Ali kaže, ne bom nalagal drugega bremena. Neću vam stavljati drugi teret. Jer ne možete sad nositi. Vi već imate teško progonstvo. Kaže, obdržite pa to kar imate dokler ne pridem. Kako je Bog dobar. Kaže, neću vam davati novo jer niste u stanju da podnesete novu saznanje, novu spoznaju. Kaže, nego držite ono što vam je Bog dao. Ono malo svjetlo što su imali i mnogi u tom katoličkoj crkvi, mnogi nisu totalno sve vjerovali šta uči papska crkva, ali su bili dio crkve jer šta to je crkva, šta da radiš? Kaže Bog, neću na tebe stavljati drugi teret. Ali ono što imaš, drži čvrsto. Znači, to je za nas pouka danas, isto također, braćo i sestre. Kaže, Bog nam je dao svetlo. Ono što imamo, kaže, moramo živjeti po onom svetlu koje mi imamo danas. Amen? Tako su i u onom srednjem vijeku, kaže, nemaš svo svetlo, nemaš sve saznanje, ali ono što imaš drži čvrsto. A daću ti više, drži to kar imate dokler ne pridem, dok ne dođe. Kako je Bog dobar? Da li je Bog ljubav? Amen? In traja do konca. Ko ustraje do kraja v mojih delih, temu bom dal oblast na narod. Vidiš, kaže, ne, kaže, onaj ko ustraje do kraja, njemu ću dati vlast nad narodima. Zašto? Zašto to Isus govori? Zato što je katolička crkva htjela da ima vlast nad narodima. Kaže, ne. Kaže, nisi ti kraljevstvo Božje na zemlji. To si izbaci iz glave. Kaže, kad ja dođem,
dobit ćeš vlast, pravu, pravednu vlast nad narodima. I pasjali ih Joboža železno palico. To je iz psalma drugog prorokovanje, iz drugog psalma. Kaže, pasjali ih Job iz železno palico, kako se drobio lončene posode. Vidiš, a lončarjeve posode se rade od gline. Kako se kaže glina? Clay. Gline, znači gline. A šta kaže, bum vladal sa železno palico? Tu imamo železno palico i imamo glinu. Željezo i glina. Gdje drugdje u Danijelovom proročanstvu se spominje željezo i glina? Gdje? To kralj Nabukodonozor u nogama kaže željezo i glina. Točno se aludira da je ovo srednjovjekovna crkva. Za vrijeme srednjeg vijeka je to bilo kad se Rimsko carstvo raspalo, željezo rimsko i glina europska nisu mogli da se spoje. I kaže, ja ću vas spasti sa železnom palicom. Znači, Isus točno koristi sve simbole da nam pokaže na koji crkveni period se ovo odnosi. 28. stih kaže, tako sam tudi jaz prejel oblast od svog oca, od svog očeta dobio sam vlast. I mu dam zvezdu jutarnju. Evo, ja ću mu dati zvezdu jutarnju. Znate koga, kada pogledajte malo na internet, odete na internet, šta kažu katolici, šta kaže Rimokatolička crkva, ko je zvezda jutarnja? Prema katoličkoj crkvi, ko je zvezda jutarnja? Šta kaže Biblija, ko je zvezda jutarnja? Oni kažu Marija, a gledajte šta kaže. Sad ću vam pokazati što oni kažu. Marija, Morning Star. Morning Star, evo na internet. Vidiš, majka Marija, Morning Star. To je, Marija se zove jutarnja zvijezda, vidite, Morning Star. Oni zovu Mariju jutarnjom zvijezdom. A šta piše u Bibliji, ko je prava jutarnja zvijezda? To je Otkrivenje, 22. stih, 22. poglavlje, sad ćemo da vidimo, tu 22. poglavlje, kaže ovako, 16. stih, kaže, jaz Jezus sem posla svoga angela da bi vam pričevalo o tem glede crkva, jaz sem Davidova korenina in rod bleščeva, šta? Jutranja zvezda. Ko je prava? Šta znači jutranja zvezda? Znači da je mrak. Mrak je mrak greha. Ali onda dođe nada. Pred jutro se pojavi prva zvezda i onda dođu druge. To je jutarnja zvezda, kao ona najsjajnija zvezda. I to je Isus. On nam kroz ovaj mrak ovog svijeta nas vodi ka Bogu, ka svetlosti. I on kaže Isus, ja sam ta jutarnja zvezda. I to on kaže, zašto Isus to kaže Tijatiri? Zašto se Isus tako identificira baš toj Tijatirskoj crkvi? Zašto se nije tako predstavil Laodikeji ili Efezu? Zato što svi znamo da je to Isus. A on se predstavlja Tijatire. Tijatira je izgubila pamet, ona je išla da gleda Mariju, da on nju, da Marija je postala njima jutarnja zvezda. A gledajte šta radi ta Jezabela. Kaže, šta se radi Jezabela? Kaže, ona Jezabela uči i zavaja moje službenike da se predaju nečistovanju i uživaju malikom žrtvovane jedi. To su idoli, jedi. A gdje jedu, malik su idoli. Idolopoklonstvo. Znači ona uči, da li u katoličkoj crkvi ima idolopoklonstvo? Kome se oni klanjaju? Kad uđu u crkvu imaju kipove. I da li im pale svijeću? I da li se mole Andriji, da ih Andrija zaštiti, da se Andrija moli Mariji, da se Marija moli Bogu? Da. Oni se moraju moliti Mariji, da Marija onda dotakne srce Isusove. Srce Isusovo, kaže, nema ljubezen. Srce Isusovo može ga dotaknuti samo Marija, jer je ona njegova majka. I onda to je sve idolopoklonstvo. Ti onda imaš druge spasitelje koji tebi trebaju da te spasi, da ti ljubiš. Ja sam bio u Portugalu jedanput i u Španiji, ali u Portugalu sam se najviše začudio kako je jako idolopoklonstvo tamo.
Išli smo u jednu špilju gdje ima lokalna svetica, jedna svetica koja je bila neka sveta žena prije 500 godina, neka sveta, zaboravio sam, Sveta Ana u nekom gradu, Viana de Castelo, neki grad u sjeveru Portugala. Kod mog prijatelja smo bili u jednom Viana de Castelu, u jednoj špilji, ovako u jednoj jami i mi smo ušli unutra da vidimo. I tu su unutra bila ovako ta svetica, mumija od svetice ovako leži, ona je mrtva i oni vjeruju da je ona sveta i da iz nje ide zrači energija, da liječi. Pazi, znači ne Bog da liječi, ne da se ti obratiš Bogu, da se pokažeš za svoje grijehe, nego ti dođeš tamo i to će da te liječi. Znaš, to je idol. I oni dođu u tu špilju i ta špilja je bila prekrivena onim listićima koji se zalijepe. Kako se zove oni listići što se lijepe? Sticky notes. Kako se na slovenski? Zaljepke. Cela špilja, ti nisi vidio špilju. Cela ovako prostorija, kako ova prostorija, sve je bila cijeli strop, sve zaljepljeno sa zaljepkima. Tak. Ljepka na ljepki. I ja gledam šta je ovo. Prošnje. Ja gledam, pročitam. Kaže, pomozi mi svetica, nemam djece, ti mi pomogni. Pomozi mi svetica, moja tetka ima rak. Pomozi mi, moj muž pije. Pomozi mi, moja žena me vara. Pomozi mi, beba mi se rodila bez nečeg. Pomozi mi da mi se rodi beba. I sve molitve, 1000 molitava. Kome? Mrtvacu. Umjesto da se zaljube u Boga, da imaju zajednicu sa Bogom, oni se svi, a znate koje su to ljubazne riječi? To je to riječi pune ljubavi za tu ženu mrtvu. Koja će njima dati. Oni imaju odnos sa mrtvacem. Umjesto da imaju odnos sa živim Bogom. Kaže, ja sam jutarnja zvezda, a ne drugi idolopoklonici. I kaže, ta Jezabela zavaja moje službenike da uživaju malikom žrtvovane idole i da se predajaju nečistovanju. Nečistovanju je blud. A vidite, sada ću vam pokazati isto interesantno, šta je to nečistovanje u knjizi Otkrivenja ili preljub. Šta je to kad jedna crkva radi preljub? Pogledajte Otkrivenje, 17. poglavlje, 3. stih. Šta znači preljub? To je isto simbolika. Šta znači preljub? Evo ga, 2. stih, 17. poglavlje, 2. stih, kaže ovako. I kaže, sem pokažem ti sudbo nečistnice velike, velika preljubnica, crkva preljubnica, nečisticne velike, sedeće na mnogih vodah, vode su mnogi narodi i plemena. Gledajte, šta kaže, šta je to nečistoća? Kaže, skatero su nečistovali tko? Kralji zemaljski. Kada crkva, ona odbaci svog muža, Boga, i kaže kraljevima zemaljskim, carevima i kraljevima, vi me štitite, ona se oženi, umjesto da su se oženili za Boga, da je Bog hrani, ona traži od države da je država da porez, da je država hrani, da je država štiti sa mačem, da država bije njene bojeve. I ona se oženila. I ko je njoj muž? Njoj je muž država. I kako se kaže? Dežela. Njoj je dežela muž. A Bog je više ni ne treba. Ona ima kraljeve i careve koji imaju mačeve i koplja da se biju za nju. Oni ne treba Boga više da je Bog spašava. I znači tu je napravila preljub. Umjesto da bude sa Bogom, kako ona prva crkva pobegla u pustinju da je Bog hrani. A ova crkva, kaže, hrani ju kmeti je hrane, zemaljski velikaši je hrane, feudalski sistem je hrani i brani. I umjesto da ona propovijeda Božju riječ, da privuče srca ljudi, ona kaže, ti si heretik, ubi.
Ona sa mačem ide da obrati, ona kaže napravila si blud, ona se oženila za ova zemaljska carstva. I zato kaže da skatero sa tom bludnicom, sa tom preljubnicom su nečistovali kraljevi zemaljski i s vinom nečistoće njene su se upijanili zemlje prebivalici. To znači nečistovanje ili preljub. Znači Tijatira, Jezabela je radila taj preljub spajanja crkve i države. Ok, to je Tijatira. Mi smo završili sa Tijatirom, idemo na drugu crkvu. Kaže, ok, znači ovako. Tako, kaže, dam ti zvezdo Danico, to je zadnji stih, i kdo ima uho, naj prisluhne kaj govori duh. Znači, mi koji slušamo ovo, mi razumijemo šta je ovo duhovno, ovo je simbolično, nije to prava Jezabela, to je simbolična Jezabela, simbol papskog autoriteta. Ok, sad idemo na drugu crkvu, Tijatiru, a možemo imati pitanja kad završimo nakon svih 7 crkava. Sljedeća crkva se zove kako? Sardi. Crkva u Sard. Sard. Evo, to je bila ta srednjovjekovna crkva. Sada idemo na Sard. Sard dolazi nakon srednjeg vijeka. Dolazi novi period kršćanske crkve koji se zove Sard. Šta znači Sard? Na grčkom jeziku Sard znači crveni kamen, dragi kamen. Precious, kako se kaže dragi kamen na slovenski? Dragulj. Dragoceni kamen. Dragoceni kamen, ali rdeće boje. Kako vi kažete? Rdeća. Crvena je rdeća. Rdeća. Ja ću naučiti ovaj slovenski jezik brzo. Rdeće boje. Crvene boje. Zašto? Protestantska reformacija dolazi. A šta je bio glavni fokus, naglasak protestantske reformacije? Više ne spašavamo se svojim dijelima, nego se sad spašavamo Kristovom krvlju, milošću. Znači crveni kamen, krv Kristova, Sard. I sad ćete da vidite, ova crkva kaže ništa nema dela. Ova samo milost, ali previše milost, samo milost. Zaboravila je da radi prava dela. Sad ćete vidjeti da nije Bog niti protestantsku crkvu rekao da je sve dobro s njom. Pažite šta kaže. Znam tvoja dela, imaš ime da si živ. Kažu da si živ, ti si protestant, ti si reformator, imaš ime da si živ, ali si mrtav. Kaže, bdi, probudi se i učvršću ono što je preostalo, što je skoro umrijeti, jer nisam našao tvoja što? Tvoja, ne čujem vas, tvoja dijela savršenima pred Bogom. Jao, protestanti ne vole kada ni govoriš o delima. Joj, oni kaže, ja verujem, a zapovijesti Božje da držiš? Pa dobro, to nije tako važno. Zapovijesti su na križu prikovane. Nisu toliko dela. Još kad njima kažeš da mi moramo sa Božjom milošću da savršeno vršimo Božja djela, oni ovako počnu da se tresu. Ovo kaže, ovi su previše otišli ultra konzervativno katolička crkva, dela. Samo spasenje delima, a ovi tu, ništa. Oni su samo milost. A kada Bog te svojom milošću takne, onda ti normalno proizvodiš prava Božja dela. Znači, sardska protestantska crkva nastala je nakon dominacije srednjovjekovnog papinstva. Oni su napravili kako se to kaže, reakciju. Oni su napravili reakciju na katoličko spasanje delima, onda su otišli u drugu krajnost, u drugu skrajnost. I sad, šta kaže?
Kaže ovako, nisam našao tvoja djela savršena. To znači da Bog želi da naša djela budu savršena. Ali kad ti to kažeš protestantima, oni ovako počnu da imaju napadaje. Kaže, kako? Znaš, a Bog kaže, nisam našao tvoja djela savršenima pred Bogom. Spomeni se kako si... pazi sad ovo. Spomeni se, sjeti se kako si primio i čuo, čvrsto drži i pokaj se. Znači, reformatorska crkva je primila od Martina Lutera ispravnu doktrinu o opravdanju verom. Ali su je oni izopačili u jeftinu milost. Sad ću da vam to pokažem. Vidite što kaže Martin Luter. Martin Luter u svojem velikoj knjizi Poslanica Svetog Pavla Rimljanima, u njegovoj glavni komentar Rimljanima, kaže šta piše Martin Luter. Kaže, vjera je božansko djelo u nama koje nas što? Mijenja i čini da se nanovo rodimo od Boga. Zbog nje i bez prisile, osoba je spremna i radosna činiti što? Dobro svima, služiti svima, trpjeti sve. Iz ljubavi i hvale Bogu koji je pokazao ovu milost. To je živa, zauzeta, aktivna, moćna stvar ova vjera. Nemoguće je da ona ne čini što? Dobra djela neprestano. Ne pita treba li činiti dobra djela, nego prije nego što se pitanje i opće postavilo, već ih je učinila. I neprestano ih čini. Stoga, pazite kako lijepo Luter kaže. Stoga je nemoguće odvojiti djela od vjere, jednako nemoguće kao što je nemoguće odvojiti toplinu i svjetlost od vatre. Wow, koja dobra. Znači, zapališ vatru. Da li odmah imaš toplinu? Tu je toplina. A zašto si zapalio vatru? Da bi imao toplinu. Vera bez topline, vera bez djela je mrtva. Tvoja vjera u Boga, ako zaista imaš vjeru u Isusovo spasenje, ako zaista si se pokajao za grijeh i imaš vjeru da ti je On oprostio svaki grijeh i odbacio si svaki grijeh i vjeruješ da ti On daje oproštenje i pomoć da to ne radiš opet. Pravo opravdanje. Onda Duh Sveti silazi u srce i to se odmah vidi. Odmah ide toplina. Toplina tvoje vjere. Odmah se vidi. Nemoguće je da se to odvoji. A vidite, kaže, kaže, crkva u Tijatiri previše je naglašavala važnost djela za postizanje spasenja, dok je protestantska crkva u Sardu otišla u drugu skrajinu vjere bez odgovarajućih djela. Bog upozorava ovu crkvu da se sjeti kako si primio i čuo. Zato što Luter je točno podučavao, ali oni su otišli od toga. I šta kaže? Imaš nekoliko imena, čak i u Sardu, koji nisu oskvrnuli svojih haljina. Oni će hodati sa mnom u bijelom. Vidite, bijele haljine. Pravednost vjerom, da. Vidite kako Isus koristi te riječi koje ta crkva će prepoznati, jer protestantska reformacija se jako fokusirala na opravdanje vjerom, jel tako? A šta znači bijele haljine? Isus uzme naše prljave haljine od grijeha i stavi nam šta? Kristove čiste haljine. To je protestantska prava vjera, znaš. Znači on kaže, ja ću ti dati prave bijele haljine. Ali znate šta vjeruju? Oni vjeruju na protestanti, mnogi protestanti danas vjeruju jedanput spašen, zauvijek spašen. Ne mogu da izgubim spasenje, znaš. Iz jedne krajnosti, u srednjem vijeku to je bilo, Bog će da te kazni, ići ćeš u pakao, u čisti lišće. To 1% katolika ide u raj. Svi idu u čisti lišće, u pakao, strah. Ti uvijek u strahu, strah. A onda i Luter je spoznao Božju ljubav, kaže ne, Bog nas spasava besplatno, verom. On naše grijehe oprašta kad se kajemo. Ne trebamo mi da penjemo se na stepenicama, da ogulimo koljena da bi nam Bog plati, da bi platili svoj grijeh. To je od straha. Nego iz ljubavi što je Isus umro za nas. Znači on je otišao u ljubav, ali ovi su otišli u krajnost.
Bog je tolika ljubav, pa on te toliko voli, pa ti grešiš svjesno, namjerno grešiš, pa nema veze, Bog te i dalje voli i nećeš nikad, uvijek ideš u raj i jedanput spašen, za uvijek si spašen. Znači iz krajnosti straha u krajnosti nije to ljubav, to je sad pretjerivanje. Iz jedne krajnosti u drugu krajnost. Kaže, imaš nekoliko imena čak i u Sardu koji nisu što? Oskvrnuli svojih haljina. Šta to znači? Kad nama Bog da bijele haljine Kristovog opravdanja, kad mi prihvatimo njegovo spasenje, mi možemo te haljine da oskvrnemo. Mi možemo te haljine da onečistimo sa svjesnim grehom. To se može desiti. I mi možemo da izgubimo bijelu haljinu. I mi to moramo da znamo i da se onda opet pokajemo ako smo napravili svjesni greh u svom životu. I da se svaki dan, kaže apostol Pavle, ja svaki dan, umirem svaki dan. Jel tako? Svaki dan moramo nanovo da se rodimo. Svaki dan. Nema to, ja sam se prije 30 godina obratil i sad sam ja dobro. Svaki dan ne moram da se kajem. Svaki dan. Pazite šta kaže Biblija. Otvorite Hebrejima. To je lažna protestantska nauka koja se uvukla i u adventističku crkvu. Pazite šta kaže Hebrejima. Biblija kaže ovako. Hebreji ili Jevreji, kako vi kažete? Hebrejci. Hebrejcem. 10. Kako se kaže poglavlje na slovenskom? Poglavlje. Hebrejcim 10. poglavlje. 6. stih. Kaže ovako. Šta kaže? Ako namreć prostovoljno grešimo, potem ko smo prejeli spoznanje resnice, ni nobene žrtve već za grehe. Aha! Znate vi to? Ampak neko strašno pričakovanje sodbe in gorečnost ognja, ki bo ugonabljal nasprotnike. Znači, mi smo, gledajte šta kaže, spoznanje resnice. Spoznali smo istinu. Ako namreč prostovoljno grešimo, potem ko smo prejeli spoznanje resnice. Šta znači prostovoljno? Svjesno, jel da? Ok. To nije, da li je to greh iz neznanja? Ne. Greh iz neznanja, mi ne znamo da je to greh i Isus pokriva. Jer mi nismo znali da je to greh, mi nismo krivi. Isus uzima tu krivicu na sebe. Ali svjesni greh, nakon što smo upoznali veliku i silnu milost Kristovu koja nas je otkupila od grijeha i oslobodila i dala nam Svetog Duha i otkusili smo da možemo da živimo sa Kristom. I sad mi svjesno napravimo grijeh. To nas razdvaja od Boga. Kaže, nema više žrtve za grijeh. Žrtva za grijeh moramo da se pokajemo opet. Znači, zašto je to bitno? Zato što mnogi ljudi ne razumiju. Oni misle da svjesni grijeh Isus pokriva svjesni grijeh. Ne. Isus pokriva samo pokajani grijeh. Amen. Samo pokajani grijeh Isus pokriva. Pogledajte, idemo u Bibliju. Isus pokriva svaki grijeh koji je pokajan. Ali pogledajte, idemo u Pridigar. Ne, pregovori. Mudrost Salomonova. 28. Što je najmudriji čovjek na zemlji, će nam je rekao. 28. pogledaj 13. stih. Kaže ovako. Trinaesti stih. Kaže,
kdor prikriva svoje pregrehe, nima sreće. Kdor pa ih prizna i njih opusti, doseže usmiljenje. Znači šta treba? Da li treba prikrivati grehe? Ja, ne treba prikrivati grehe. Nima sreće. Nego treba da ih što? Priznamo Bogu. I da li je to dovoljno priznat Bogu? Šta treba još? I njih zapusti, znači odbaci. Amen? Amen. Znači mi moramo svaki dan doći kod Boga i reći: Gospode, da li sam otpustio? Možda, kaže apostol Pavle, greh koji nas tako lako zavlači nas greh. Ali zato Isus je naš posrednik i On nas čeka svaki dan i On nam može, kaže, možeš pobijediti taj greh. Ali ako kaže Ivan, 1. Ivanova 1.9, dečice, ovo vam pišem da ne bi grešili. Znači moguće je, ali ako neko i sagriješi, imamo prosvetnika, posrednika, Isusa Krista, zastupnika našega. Ali kako? Da li posrednik samo tak stoji tu ili šta treba? Da priznamo, kaže, ako priznamo grijehe naše, pravedan je da će nam oprostiti i očistiti nas od svake nepravde. Znači moramo odbaciti očistiti, znači on će da uzme. Ali moramo da priznamo i zapustimo, odbacimo. Znači svaki grijeh u tom životu, ti moraš da ideš u svoju klijet i da kažeš Bogu: Gospode, nisam znao da ja moram da se pokajem svaki dan ako treba. Kad god padnem, odmah da priznam i da kažem: Gospode, daj mi snagu da mrzim taj grijeh. I evo ja ga odbacujem. Ma ja ga ne mogu niti da ga odbacim. Gospode, ti mi daj mržnju za taj grijeh. Sada mi daj Svetog Duha da mrzim taj grijeh, da više neću. I odmah će da dođe Sveti Duh i daće ti ljubav za Krista i mržnju za grijeh. I to je pravednost vjerom. Kada vjera dođe, ti vjeruješ. Vjeruješ da ti oprašta ti prošle grijehe i vjeruješ da će ti dati mržnju za grijeh, ti odbacuješ buduće grijehe. I ti si onda pokriven za budućnost i za prošlost. Si pokriven dok ne padneš, ali nemoj da padneš. To je pravednost vjerom. Mnogi ljudi samo priznaju. Kažu: Gospode, evo ja sam danas slago, ja sam danas gledao, ja sam danas sagriješio. Oprosti mi, amen. Si slago, da. Da li priznaješ? Da. Da li se kaješ? Da li ti je teško što si Krista probao na križ sa tim grijehom? Da li želiš Krista probijati na križ? Ne. Da li kažeš neću više nikad? Da li si odbacio? Tu mnogi ne odbace. Oni ne odbace. Zato vam govorim zato kaže crkva u Sardu i ima onih koji hodaju u čistim haljinama. Znači te haljine mogu da budu čiste. Mi možemo da živimo u čistim haljinama svaki dan, da čistimo haljine krvlju Kristovu, ali moramo da nije razumela kako treba. I tu imala je problem. I pazite šta je, kad imala toga problem, 5. stih, Otkrivenje 3. poglavlje 5. stih, kaže ovako: Kdor zmaga, bo tako oblečen v bela oblačila. Njegovega imena, pazite sad ovo, pazite šta kaže. Ste spremni? 3. poglavlje 5. stih. Njegovega imena što? Ne bom izbrisali iz knjige življenja. Što znači da je moguće da se tvoje ime izbriše iz knjige življenja. A šta protestanti vjeruju? Da li vidite kako Isus sa čekićem, ovako, ova poslanica Sardskoj crkvi je kao čekić i klin u lažnu doktrinu. To nije prava protestantska religija. To je lažna koju su oni prihvatili 50 godina nakon što je Luther umro.
Oni su počeli da samo kažu vjera, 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 nema dela. To je nakon što je Luter umro. I to se uvuklo u reformativni protestantizam. I to se danas uvlači u adventizam, jer mi smo kao protestanti, pa da budemo sa protestantima, nismo si dobri, onda mi uvlačimo njihovu error u nas. Mi imamo dosta naših erora, ne treba nam još njihovo. Jel' tako? Kaže, njegovega imena ne bom izbrisal iz knjige življenja. Onaj ko bude oblečen v bela oblačila. Znači, onaj ko bude obukao Isusovu pravednost i bude hodao i čistio to kroz Kristovu krv, kaje se za svaki grijeh i odbacuje i tako hoda i onda pobedi. Njega neću izbrisati iz knjige života. On je sa mnom, jer je u belim oblačilima. I njega ne bom izbrisal iz knjige življenja, ampak ga bom priznal pred svojim očetom in pred njegovami angeli. Amen. Koja je to divna istina. Kdor ima uho, naj prisluhne kaj govori duh crkvam. Vidite, ova poruka Sardskoj crkvi, ona nema smisla ako to bude za katoličku crkvu. To nema smisla. Nema smisla da je to za Efešku, prvu apostolsku crkvu, to nije bio njihov problem. Ona ima smisla samo ako je to za reformatorsku crkvu. I zato Bog kaže, šta im je rekao? Pazite šta im kaže. On im kaže, spomeni se kako si prejel in slišal. Spomeni se kako si u početku primio reformatorsku poruku od Lutera i Kalvina i Zwinglija i prvih reformatora koji su točno propovedali da vera proizvodi dela odmah i da se ne smijemo uvlačiti u grijeh i da možemo izgubiti spasenje. Ok, idemo dalje. Sad 6. crkva. Mi ćemo završiti svih 7 crkava pa ćemo ići na odmor. 6. crkva. A vidite, čak i Luter u njegovo vrijeme je priznao, on je propovedao pravu istinu, ali ljudi su to krivo shvatili. Oni su mislili sad ne moramo da nikakva dobra djela, sad možemo samo vjerovati. Vidite šta kaže Luter. U pismu Kasparu Schweckenfeldu Luter je ponovno priznao da među nama nema poboljšanja života. Kaže, doktrinu i život treba razlikovati jedno od drugoga, kaže Luter. Kod nas je ponašanje jednako loše kao i kod papista. Ne protivimo im se zbog ponašanja, nego zbog doktrine. Isto. Ja njima propovedam i Luter se obratio. Njegova je vatra Svetog Duha je bila u njemu. I on sad govori ljudima, nema više dela, vera. A ljudi kao, aha, ok, samo da vjerujem da sam spašen, ne moram više one pričesnice da radim, ne moram više da se molim za mrtve, ne moram da idem na koljenima, sad su oni mislili ne moram više ništa, ne moram više da slušam 10 Božjih zapovijesti, ne moram više da čuvam zapovijesti Bože. Oni su otišli u drugu krajnost jer nisu razumjeli dobro Luterovu poruku. Čak i Luter to priznaje. A vidite šta kaže Ellen White. Kristova pravednost, da li se vidi? Se vidi. Kristova pravednost nije što? Kako se kaže plašt na slovenskom? Plašt. Nije plašt koji pokriva šta? Neispovjedan i šta je ovo? Ne, to je krivo. To je meni GPT krivo. Chat GPT mi je to krivo preveo. Ne odbačen greh. Neodbačeni greh. Sad moram naći na engleski, jel da? Bolje engleski, sad ću vam naći na engleski. Don't worry. I'll find it for you. Unconfessed and unforsaken. Yes. Here it is. Ne, tu je. Evo ga. Isti taj. To mi je prevel krivo. Chat GPT, jezuitski.
Vidite kako krivu teologiju uvuče ovaj chat GPT. Evo original. Desire of Ages 555. The righteousness of Christ, pravednost Kristova, is not a plašt, cloak, ogrtač, to cover nepriznate, unconfessed and neodbačene grijehe. It is a princip, to je sila života koja transformira karakter i kontrolira ponašanje. A kaže Luter, kod nas je ponašanje isto loše koji prije. Jer nisu primili pravu. Kaže, on kontrolira ponašanje. Kaže, svetost je, šta? Potpuno predanje srca. Kakvo predanje? Potpuno. Kristu dajem pol, Kristu dajem malo. Ne? Kako ide pjesma? Kristu dajem sve. Kaže, potpuno predanje srca i života. Znači, kad ti potpuno kažeš, Bože, evo svaki grijeh koji imam. Evo, imam taj, znam da to delam, znam da ovo delam, kajem se i neću više, odbacujem, daj mi snagu da to više ne radim i moliš se Svetog Duha da to odbaciš i da priznaš. To je predanje. A ti kažeš, Isuse, ja sam sagriješio, hvala ti Isuse, pomozi, oprosti mi sve grijehe, amen, ok. Šta si ti priznao? Pa i onda i đavo može to da prizna. I đavo kaže, priznajem sve moje grijehe. Imam ih jako puno. To i đavoli priznaju. Ali da li đavoli odbacuju? Ne. Mi nismo đavoli. Mi smo da budemo Božja deca, je li tako? Kaže, koje je potpuno predanje srca i života za unutarnje obitovanje principa neba. Nebeski princip Duha Svetoga. Ljubav, milost, trpljenje, radost, samokontrola. To je ono što nam Gospod da principe. Ali moramo prvo da imamo kakvo predanje? Potpuno predanje. Ne može da imamo delomično predanje. Ok, to je to. Vratimo se nazad na... Ok, vratimo se nazad na slovensko ili hrvatsko. Ok, mi ćemo morati malo pauzu uzeti. Vidite što kaže svjedočanstva, Svezak 5, 631, kaže ovako. Isus namjerava ukloniti iz čovjeka ono što on mrzi. Vidite, opet mi je chat GPT krivo prevodi. On mrzi. Morao sam da proverim bolje. Što on mrzi. Ok. Isus namjerava ukloniti iz čovjeka ono što Isus mrzi. Ali čovjek mora surađivati s Bogom u tom dijelu. Grijeh se mora što? Napustiti. I mrziti ga. I onda u isto vrijeme Kristova pravednost, bela haljina, mora se prihvatiti vjerom. Znači, nema bez odbacivanja grijeha Kristove pravednosti. Zato kaže, sjeti se kako si primio i čuo, čvrsto drži i šta kaže? Kaže, pokaj se. Pokaj, znači priznaj i odbaci svoje grijehe. Metanoja, kaže na grčkom, pokaj se. Bijele haljine nisu samo pokrivalo, već metanoja, promjena uma. To je iskustvo transformacije. Dolazi kroz pokajanje, ispovijest i napuštanje grijeha. Isus kaže da nije dovoljno prihvatiti Krista vjerom. Moramo paziti da ne oskvrnemo svoje haljine također. Vidite što kaže izabrana svjedočanstva. Svezak 1 kaže, nitko ne može pokriti svoju dušu odjećom
Kristove pravednosti dok čini što? Znate, poznate grijehe, znani grijeh, znači znaš svjesne grijehe. Ili zanemaruje svjesno poznate dužnosti. Bog zahtijeva što? Nisam vas čuo. Potpunu predaju srca šta? Prije nego što se opravdanje može dogoditi. A da bi čovjek zadržao opravdanje, mora postojati što? Stalna poslušnost. Kroz aktivnu živu vjeru koja djeluje ljubavlju i čisti dušu. Znači, mi moramo ne da primimo samo opravdanje, primimo opravdanje, kajemo se i odbacimo svaki znani grijeh i vjerujemo u Isusova da oprašta. I to dobit ćemo opravdanje koje nas mijenja. Nije samo opravdanje ovako koje tu stoji, nego nas iznutra promijeni. Da onda imamo šta? Poslušnost, djela. Jer Sveti Duh u nama čini dobra djela, 10 zapovijesti, Božju milost. I sada mi kad hodamo, mi moramo sad, kaže, bdijte i stražite i molite se da ne padnete u... Znači moramo da čuvamo haljinu da bude bela haljina, je tako? I kaže Ivan, ja vam to kažem da ne padnete, ali ako i padnete, brzo se vratite nazad, pokajite se da vam očisti i onda odemo dalje. Mi moramo da hodamo u belini. Mi ne možemo da hodamo u prljavštini karaktera i duha. To je lažna doktrina koja se uvukla u crkvu. Znači, prije nego što se opravdanje dogodi, mora biti potpuno predanje, a da bi čovjek zadržao opravdanje, mora postojati stalna poslušnost. A da li je moguća ta stalna poslušnost? Kako to moguće, stalna poslušnost? Pa ko to može napraviti, tu stalnu poslušnost? Da vidimo. Idemo pogledati Juda, prvo poglavlje, koji stih smo rekli? Vidiš kako znaju ovi, svi odmah znaju. Vidi, ali nema ga. Tu. Evo ga. 24. stih Juda, šta kaže? Njemu pak i vas more varovati pred pacem, ter vas brez madeža i u veselju postaviti pred svoje veličanstvo, edemo Bogu našemu, po našemu Gospodu Isu Hristu. Njemu pak i vas more varovati, ja ništa ne razumijem ovdje slovenski, šta to znači? Evo, ovo razumijem. Njemu pak i vas more obvarovati brez spoticanja, bez pada. Tako? Da li verujete da vas Bog može obvarovati brez spotike? Amen. Ako to verujete, možete imati spasenje. Ako to ne verujete, nema spasenja. Nema spasenja. Hoćete da vam to pokažem iz duha proroštva? Sad ću da vam kažem. Kaže ovako, duh proroštva. Vidite, gledajte. Kaže ovako. Manuscript Releases, volum 9, 102. Kaže ovako. Tu ćemo da čitamo. Onaj koji nema dovoljnu vjeru u Krista da vjeruje da ga može čuvati od grijeha. Keep him from sinning. Nema vjeru koji će mu dati ulazak u kraljevstvo Božje. Bum. Znači, mi moramo da imamo vjeru šta? Da nam Isus oprašta naše prošle grijehe. Da li imate vjeru za to? Amen. Da li Isus može oprostiti naše prošle grijehe? A da li nam može dati mogućnost da više ne grešimo u budućnosti? A to malo slabi, ha? Amen. Ali je moguće.
Kaže, dečice, ovo vam pišem da ne padnete. A ako i padnemo, desi se. Imamo zastupnika da se dignemo, očistimo, objelimo, pokajemo, odbacimo grijeh i onda opet nastavimo. Ali Bog može da nas drži bez pada. I to je onda, i tako moramo da živimo u bijelosti svaki dan ubjelimo. Svaki dan da se pazimo, da se ne uprljamo, da ne padnemo opet pod utjecaj grijeha. I to je pravi kršćanski život. I nemojte da vas neko laže da je pravi kršćanski život kao kumbaja, my lord, samo grešim, it's okay. Imaš plašt, ovako plašt, kao ti si pokriven. Amazing grace, ja sam pokriven milošću, mogu da grešim sada, jej, i bit ću spašen. Znate kako prije? Prije sam grešio, pa sam išao u pakao, a sad sam stavio kršćansku majicu na sebe i sada grešim i dobio sam dozvolu za grijeh da idem u nebo. Lažno evanđelje. Lažno evanđelje. Znači, ali nemaš jednu pjesmu. Da, uvod. Kristu dajem srce svoje i svoj život svaki dan. Da ja uvijek njemu služim, zahvalan i radostan. Kristu dajem sve, Kristu dajem sve, samo tebi spase dragi, jer ti ljubiš me. Kristu dajem sve što imam, Kristu dajem sve što imam, svoje srce donosim, dajem sve na ovom svijetu, samo da bih bio s njim. Kristu dajem sve, Kristu dajem sve, samo tebi spase dragi, jer ti ljubiš me. Kristu dajem samog sebe, sada i u vječnosti, da za njega samo svjetlim sjajem prave vjernosti. Kristu dajem sve, Kristu dajem sve, samo tebi spase dragi, jer ti ljubiš me. A kapela. Kristu dajem sve. Oče naš, čuješ našu molbu, mi želimo da ti damo sve.
imamo borbu, imamo manjak vjere. Mi mislimo ako ti predamo cijelo srce da ćemo nešto izgubiti, nešto od veselja ovog života. To je laž. Sotona nas laže, lagao nas je Sotona od Edomskog vrta, nam je rekao izgubit ćete veselje i ljubav, izgubit ćete veselje, jedite jabuku, bit će vam bolje. Gospode, daj da vjerujemo, imamo vjeru u tebe, da ti predamo cijelo srce, da ti sve svoje grijehe priznamo i da ih odbacimo za uvijek. Danas da možemo primiti tvoju pravednost, da možemo primiti tog Svetog Duha, da možemo biti obraćeni, da možemo imati ljubav i za neprijatelje, da možemo imati ljubav u braku, u domu, u obitelji, da možemo biti ispunjeni Duhom Svetim, da imamo strpljenje i radost, da imamo mir koji ovaj svijet nema. Daj nam, Gospode, se očistimo od grijeha danas. Danas je dan, ne sutra. Danas predaj srce svoje. Daj nam, Gospode, Svetog Duha da priznamo sve što znamo da ne valja u našem životu. I ti ćeš nas osvjedočavati sve više i više. Sutra ćeš nam možda pokazati još nešto što danas nije. Preksutra molim te da ne prestanemo, da ne kažemo dosta smo rasli, nego da svaki dan kažemo Isuse, da li ima još nešto što moja haljina prlja. Molim te, Gospode, da se čistimo svaki dan, ubijelimo, da nam daš Svetog Duha. I hvala ti za knjigu Otkrivenja, koja nam otkriva lažnu teologiju i pravu teologiju. Daj nam, Gospode, da te razumijemo, da te volimo i da budemo tvoja djeca. U Isusovo ime. Amen. Amen. Sad ćemo imati 10 minuta pauzu.